Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam ooltan dhaggeeffatoota keenya, ka halkanii halkan dansaa, ka guyyaa guyyaa dansaa isaninenna. Kunini garri Global Network Radio Programming. Wanni am dhiyeessine harkaa isanii qabnu dhaamsi nagayaa ka zoonii Booranaatii fi gobolkii daawwaa deemu, dhaamsi sulleen akka gaddeem kanatti gad dhiyaadha isaninenna. Akka nuyi waan bir dabran yookaan taarikii dubbifnee yookaan akrinee agarretti, ummata Booranaatiif ka garri century 16 farma lamaa waluma dhuu jiran. Olkiin ammoo ummata kan lamaan idduu deemtee yoo nu faan dhoofne baarru, ganna 1800 farma lamaa idduu dowladdum laf jirtu yookaan mangisti gaafas laf jirtutti ummata kana faayidaa siiti fedhee walti naqaa ture. Yaan inni example sanii kenne, ganna 1850 ti aga 1888 Itaaliif Biritishii walti naqa. Ganna 1888 jalqabee haga ammaatti maamuluma Itoophiyaa harkaa qabutti uummata kan lamaa walti naqee akka inni wal obbaastochi maalii fi faayidaa yookaan benefit ufiiti fettee uummata kan walti naqa. Akkamiin yoo sanettanii, uummati keenya lafaa central governmentiin harka qabdirraa fagoo qubataa, wanni official ka gad ergan ka akka poolisaa kaallee shirri xaamsoomal jettee kaan gaalla jettee sababa tuchitee uummata kan walti naqtee yidduu horii irra guurrachaa turte. Yoo Boorana dhiyaatte, nama saahiba yookaan jaaluuf fakkeessitee sangaa Boorana guurrachaa turte. Yoo ammoo mogga garri suni sangaaf gaalaaf re'ee irra dhabdu, shirri xaamsoomalii warri kanadha balleessa jettee uummat sun walti naqaa turte. Haile Sillaasee gaaf inni jiru akka inni uummata kee walti naqee uummati wal obbaasin beektan. Mangistu Haile Maaramiin beektanii santi nimani Mallaseen beektanii, artii maamula amma jirulleen akka sanuu beektan. 2017 fi 2018 daangaa jedhanii uummata walti naqanii uummati wal obbaase. Dhiigi nama gasi ka jige faayidaa inni gadi hin dhufe hin jirtu, qasaaraa inni gadi hin dhufe ammoo ilmaan agasii agoontii taatee, wooleen agasii dhiirsa dhabdee, jiruu dur qabde dhabdee, ammaan tana sababa abbaa dhabaa ilmaan agasii agoontii taatee raasaa dhumachuu jirti. Yoo beelaa sun wanni olkiin jechuu didde, kabonii namirraa caamuu dideef dhaabbachuu dideef maal yoo sanettanii, ilmumaan miskiin agoonti sunii taa ilmaan hiyyeeyyii abbootii irraa fixanii ammallee namni tokkolleen irri hin ba'an. Ka yoo bisaanii bisaan hin qabne. Ka ummatii yoo ka naggaadachuu fedhu gara yaa'ii naggaadata, lafti nagayaa miti hin qabne. Ka karaa yaa'u karaa ba'uu hin dandeenye. Ka fayyaa dhabulaa deemee itti akka mata hin qabne karaatti ijjeessan yookaan wal ijjeessan. Wanni dhibi laf sun irraa ba'uu dideeyyuu wanni sababitti ta'ee waan sun. Akka isan beektanii, lafti Afrikaa kan irri guddoo ganni 1960 keessa bilisummaa argatte. Warri bilisummaa argat suni lafi isaanii ijaaranii, kan uruu falate uruu falatee, kan naggaadate naggaadatee, kan school dhaqdhaqee, jiruu isaanii kan 1950, 40, 50, 60 irraa jiruu irra dansaa guyyaa kan kee jiraatan. Yoo ammoo nuyi keen ka Booranaatiif garri gad deebine, jiruu isanii 1850 kee jirtaniif ka 2020 kee jirtanii kan wanni walirra jira tokko hin jirtu. Yoo bisaanii bisaan hin qabdan, yoo afimaada hin qabdan, yoo karaa hin qabdan, wanni tokko isanii darame hin jirtu. Yoo horii dur qabdanii yula dhabdan, dur loonii gaalaa re'een jirtanii, am gaalaaf re'ee loon sunullaa isanirra hubbanii hin qabdan. Lafti ammoo isan irra wal nyaatan tun tam dhiig walii jigsitan talmaan irratti agoonti taattuun laftam ula dur loon kee tikatan amma horiin sunuu jiraatee hin tikatu. Magri dur jiru hin jiru. Bokkayii dur roobee harsii guutu hin jiru. Har'a maal faayidaan atam dhaqtee? Ilmaan ta iskuula keessaatee baqachiiftee jaarsaaf jaartii dheechuu hin dandeenye raasaatti ta'u baaftuuf maani. Sun aqli ammeenna warri siyaasaa ka womaan kama ka faayidaan olki calla kee jirtuuf walti isan hin naqini, nagaa keessaniin waliin jiraadhaa isaaniin dhaam yoo isan nu dhageettan ummata Boorana keessuma ka Awaacille kaareero yoo isan kan nu dhageettan taate, nagaa faayidaan keessa isanii jirti malee olkiin keessanii hin jirtu. Ummata maantan ejensii Aramayaa jedhaniin ammaan tana lafkee yaatee nagaa lallabuu jirsuni lallabisii sun fudhadha, sun faayidaan keessa isanii jirti. Ka walti dhuftanii wal keeyyaatanii neggaadattanii bisaan walirraa dhugdanii karaa isanii nagaa qabdan wal keeyyaatanii faayidaa isanii kan malee, qabaleen tokko irra ijaaranii tiyyadhanii ijaaranii borillee olke kaasanii nami keessa baqatee ammallee walirra gubanii faayidaan isin isanii dhuftuun hin jirtu. Yoo ollaa tokko dhaqtee hin gubette kan keellee bor gubanii faayidaan isii maani hin jirtu jechuudha. Kanaafuyyuu waan daangaa ittan dhiisaa, lafti rabbi bal'oo dhiphum lafaan qabdanii nagayaan waliin jiraadha, magrabisaan waliin sooradha, waliin jiraadha saninenna. Galatooma waan na dhageeffattaniif agmaroo dhibii walta dachaanutti nagaan nu jiraadha, nagaa lallaba, nageenni isan cufaa gayuu saninenna.